A pravoslavna crkva je crkva mučenica. Nikad nije bila, i slava Bogu da nije, prihvaćena od ovoga svijeta. Niti njoj to trebalo, braćo i sestre. Njoj to nikad nije trebalo. Ona se nikad nije nametala. Ona samo traži prostor da prenese, ako ko hoće, Božji blagoslov. I blagoslov koji nije od ovoga svijeta i od ovoga carstva, nego od jednog drugačijeg, uzvišenijeg, svetijeg, nebeskog carstva. A kao Hristova, ona je potpuno nezavisna. Kako kaže u jednoj besedi sveti otac Grigorije Palama, ona ima sopstvene istočnike u sebi. I uvijek je svježa, krepka, silna, sveta, puna besmrtnosti, puna mudrosti, puna istine, puna svjetlosti, puna ljubavi.